O arlwyddyn i o'r, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Gosodais dy ogoniant i'w chynefoedd. Codais amddiffyn rhag dy elynion. O enau babanod a phlan signo, a thawelu'r gelyn a'r dialydd. Pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith dy fysedd, y lloer a'r sel a'r roest yn ei lle. Beth yw meidrolyn i ti'w gofio, a'r teulu dynol i ti ofalu amdanynt? Eto, gwnaethos ef ychydig islaw dew, a'i goroni a gogoniant a ganrhydedd. Rhoes iddo awdurdod ar waith y ddwylo, a gosod pob peth dan ei draed ef, defaid a gychain i gyd, yr anifeiliaid gwylltion, adar a nefoedd a ffysgod y môr, a phobl sydd yn tramwyo llwyfrau'r dyfroedd. O arglwydd ein i o'r, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddaear.